teil läheb ? Kui te olete tähele pannud, siis ERR filmib seda tänast asja siin. Enne meile öeldi, et kutid, kui see asi nüüd telekasse läheb, siis kõik tagasiside, mida te saate, ei pruugi olla positiivne. Te võite endale saada heiterid. Ma ei jõua ära oodata. See oleks kõige gängstam asi, mis minuga kunagi on juhtunud. Ma ei saa aru, miks inimesed teevad jooksmist mingi spordi või nagu lihtsalt rekreatsiooni jaoks. Jooksmine peaks olema ainult ellujäämise asi. Okei, ma saan aru, kui sa Koplis või Lasnamäes jooksed, et suure tõenäosusega on ellujäämise pärast. Ja tüüp, kes siin taga jääb, tal on võib-olla lõbus ka. Aga see ei tohiks nii olla. Sest ma leian ka muidugi, et jooksmine on tänapäeval niivõrd lihtsaks tehtud. Nii lihtsaks. Sa võid endale lihtsalt mingisuguse äppi võtta. Nii üks hästi populaarne äpp on Endomondo Sports Tracker. Olete kuulnud? See on põhimõtteliselt äpp, paned enda telefoni peale, laed, paned telefoni tasku, lähed jooksma ja siis see lindistab sinu jooksmise kohta igasugust statistikat. Ja see on suurepärane äpp seksuaalkurjategijatele. Sest see näitab inimesi, kes on sinu piirkonnas ja kui kiiresti nad jooksevad. Et see ka teaks, kas sa nad kätte saad või ei. Mõni inimene kasutab Tinderit, mina enda mondot. Aitäh, et te naersite, see teeb selle sotsiaalseks aseteeritavaks. Ma tegelikult ma pean päris palju ringi käima küll, sest mul ei ole juhilube näiteks. Minu jaoks on juhilubade tegemine natukene nagu seks. Mul ei ole selleks lihtsalt piisavalt raha. Ühtlesi ühistranspordiga sõitmine jällegi. Ma ei saa seda minna. Ühistranspordiga sõit on ka nagu seks ju. Sa ei ole päris kunagi kindel, mis jupist kinni hoida. Mingi imelik hais on. Ja suure tõenäosusega saab mingi haiguse külge. Aga mis meil praegu on jälle päevakajasse tulnud, on see kooseluseaduse teema. Eks? Nüüd on see jälle lugemisel või mis iganes asja nad seal teevad. Ja kui kooseluseadus esimest korda nagu jutuks tuli, siis oli üks mees, kes oli väga kooseluseaduse vastu. Ja see mees oli Erki Nool. Ja siis ma sain aru, miks Erki oli omal ajal niivõrd hea sportlane. Siis iga kord enne seda, kui tal oli mingi suur jooks käsil, lihtsalt treener tuli Erki juurde ja sosistas. Erki, Erki, Erki. Kõik teised jooksjad on homod. Ja see on nakkav. Ja siis Erki jooksis elu eest. Natuke irooniline, et tema lemmik spordiala oli teivas hüppe. Vähemalt ei olnud odav ise. Aga kogu selle geidemaga on see, et on see homofoobia. Ja ma ei saa aru, homofoobia tähendab siis nagu geide kartust, geide hirmu. Miks mehed on homofoobsed? Miks te kardate geisid? Kas te kardate ennast seksivad teiega või? Mina olen heteromees, eks ole? Üks kendas lugub gei ei teeks seda. Ma saan aru, mul on ülikond seljas praegu natuke rohkem võimalust. Aga tavaliselt ei. Miks kartused? Teine asja on, oleks geide peale nii vihased. Nii vihased. Miks on mehed geide peale vihased? Nad ei ole ju konkurents. Nad võtavad ennast konkurentsist välja ja veel ühe ilusa mehe ka. Kui te tahate kellegi peale vihased olla, siis olge lesbide peale vihased. Nema n***e naisi. Käisin üks päev geoskis, R-geoskis kõigi statistikat teeb ja põhjus väga lihtne, mul oli vaja minu parteipileti peale Edgari dollarid juurde laadida, et saaks aga trammi sõita. Kes ei ole Tallinna eluga kursis, see on tõesti siin käibel, see valuuta, hetkel ei seisa kõige kindlamalt jalul, aga muidu nagu... Ära plaksuta, sest ta ei saa enam. Ja läksin sinna kioskis, et mul on vaja seda raha laadida ja alustasin viisakalt, et vabandust, sest Eestis sa pead vabandama, kui sa kuskil teenust palud ja... Küsisin, et vabandust, et kas ma saaksin oma ühiskaardi peale raha laadida. Tädi tõmbab inge, et... Et tead, siin mul tegelikult, terminaal on täna aeglane, et ma peaks vaeva nägema ja varsti on vaja, et hotdogid ümber keerata, see on suur töö ja kas üldse panid tähele, et Maarja Liis tantsusaatest välja kukkus?
ajab oma mingit kelbast ja ma nagu mõtlen oma, et kurjad küll, et küsisin ju kas küsimuse, et mida sa nagu, mida sa seletad, vaata. Ja siis nagu proovisin uuesti, et vabandust, et kas, ma saaksin oma ühiskaardi peale raha laadida. See tõmba ping hakkab sama eepos tulema, et see näeb pohvane pakk pruuni kenti, saan suitsu teha, kui jala lähen vähemalt. Ja, aga lähme nüüd tõsistamata teemad juurde ka. Kas te olete, noh nii, viimasel ajal ringi vaadates enda ümber, olete tähelepanud, et Eestis hakkavad asjad natukene nagu käest ära minema? Või siis mõtlesid vähemalt minul küll igal pool, kus on rohkem kui kolm inimest koos, mul on veits üke tunne, nagu oleks mingi natsionaalsotsialistliku partei juhatuse koosolekul, vaata. Istud rongis, see vana ja kolmene pink, oled aknal, mõtled perse, jälle peab tööle. Ja kui sul keskmine tüüp istub maha, no võib-olla peatuse kaks võtab aega, siis viskab sulle küsimus õhku, et noh, et teile ka siis neegrid ei meeldi. Või... Saad sõrmu, ma nägin ükspäeva autot, millel on taga suur kleepekas, siin ei ole Aafrikat. Tassin nii haigelt ole võtmed teha ukse peale Süüria ka ei ole. Nagu... Sõrmu, ma käisin ükspäeva Rimis, mõtlesin, et ostan grillkana. Läksin sinna pletti, üks veel viimane oli alles. Võitsin siuke tume, noh, võib-olla oli natuke kauaks ahju jäänud. Ütlesin, et palun mulle see kana sealt ja siis noh, nii kommenteerisin jutu, noh, et me oleme ka inimesed mõlemad ja värki, et noh, et vähe tume teine. Ja saad sõrvus, see naine, ta läks pilk põlema, vaata, et ta leidis nüüd mõtte kaaslas. Jah, nägu pagulanel. Saad sõrvus, viimase kvartaliga on Eesti solaariumite käive langenud 30%, inimesed ei julge enam päevitamas käia. No. Aga mis on kõige kurvem, mis hakkab käest ära minema, millest mul on siiralt kahju, on minu kodulinn Tartu. Tartu on olnud alati väga, väga tore linn, kui sulle joomine või narkootikumid meeldivad. Siis mõtlesin, et jumala chill, vaikine, keegi mingit küsimusi ei küsi, ära väga lärma, tee, mis sa teha tahad, ütle vanematele, tauselt käin ülikoolis, jumala põks on ju. Aga Tartu hakkab kaotama oma sellist võlu või ta tahab minna kuidagi nagu rohkem Tallinna moodi, siukseks. No inimesed käivad tänaval natuke kiiremini, vaata, et oi, meil on ka minna kuskile ja. Kõigil on vaikselt, no iPhone'i võib ikka on aja näha vähe tänaval näidata inimestele. Raudselt läheb linnama jalga hakkama varsti kõrdi. No väga lihtamata, kõigile meeldib Tallinnas naelda, roheline kaart, partei, bilet. Tartus mõeldi, et ei tea, kas me saaks kommunistlikumalt. Tartul on nüüd punane kaart. Ja miks ma üldse toon selle teema üles, miks ma julgen väita, et Tartu hakkab käest ära minema? Väga lihtne eluline näide. Nimelt ma olen nüüdseks juba kaks korda saanud Tartu linnavalitsuse käest trahvi selle eest, et mu maja ees on libe. Nagu ilm või... Saad peeb taimlale see trahv, kui see veel... Selles mõttes, et... Minu teada see käib vaata niimoodi, et talvel on näiteks natuke lund on, siis päeval ilus ilm, natuke päikest, lumi veidigi sulab, on natuke vett ja siis õhtul on jälle külm ja siis tuleb jää, on ju. Aga mingi seltskond Tartu linnaametnike täiesti veend, mina isiklikult olen süüdinud. Ja... Nagu, aga no, postkastis on kiri, 27 eurot palun, no ei taha nagu kohe ära ka maksta, et lähen siis uurin, mida küflit, on ju. Ja läksin linnavalitsusse kohale, sain sinna kuredi püüne peale. Ja tead, et tõepoolest, teie maja ees on libedas fikseeritud, et kuidas asi välja nägi. Kõigepealt siis tuli teie peale kaebus, täpsemini 7 kaebust ja kõik samalt inimeselt. Ja noh, sinna tegid loogilise järelduse, et juu siis on väga libe, mitte et see inimene on väga vaimuhaige. Ja noh, ega midagi, kaebused järjest tulid, kolmandal päeval saadeti välja hoiatus ja noh, nad ütlesid, et sa ei reageerinud hoiatusele ja siis meil ei olnud muud teha kui nagu trahvi. Mis mõttes, kus sa saad öelda, et ma olen hoiatuse saanud, sa oled lihtsalt mu postkasti suunas mingi asja viskanud, vaata, et äkki oli libe, ma ei saanud postkasti juurde minna. Ja siis ta ütlesid, et ei, ei, poiss, et ära sa siin nalja tee, vaata, et meil on tõsine asi. Ja siis ta võttis välja ühe väga, väga ametliku moega ruudulisi vihiku, kuhu ta oli pastakaga kirjutanud mu nime aadressi ja et hoiatus saadetud. Ah, see, ai, Sander, ära sellega vaidle. Aga kuna peale seda tõsist hoiatust kaebused jätkusid, sellepärast, et no, juba libe pidi olema ikka, siis saadeti välja inspektor libedust fikseerima. Et siin meeldib naerda mupo, üks tüüp käib libedust fikseerimas. Ma ei tea, kuidas ta oma vanematele rääks, et see tema töö on, aga... Ma kujutin, et on jumala tüüpiline mees, tal on kaks jalga, ühe tald on sile, teisal on naelad, sahistab sile siledega mööda linna ringi. Ja... Aga samas, kui ma teen nalja sellele, et tema amet on nagu loll, siis ma pean nagu kiitma tema püsivust või seda nagu... No ta on üks hea avalik teenistuja, sest ta lihtsalt ei käinud ja ei kirjutanud, et jah, oli libe. Et ta mõtles, et viime selle sammu kaugemale.
Ta tegi pildi ka. Libedusest. Võib-olla nagu natuke abstraktne, noh, rohkem nagu neljanda kursuse fototudengi teema, aga... Tõesti, tal oli pilt ja ma ei saanud ka öelda selle pildi põhjal, et seal ei ole libe nagu... Ja ühesõnaga, sain aru, et asitõendid nagu minu vastu on ümber lükkamatud, et no tuleb see trahv vastu võtta, aga nagu ise jumalas iga vihanevat ja jalutsin sealt välja 27 eurot vähem taskus. Mäletan, ma helistasin kuskil, olen telefonis, oota muusika peal, käib. Jumala kettest, mõtlen, kurrat küll vaata, et kui see käib, kuidas sa saad mulle lihtsalt mingisuguse hoiatuse või selle kaebuse peale trahvi teha vaata, et kas nii lihtne ongi, et mul on vaja simpeli kõnekaarti ja sooja vämbrit ja mu naaber ei saa kunagi enam reisile minna perega või? Käid ainult tekitad libedad ja oi jälle uligaanidel on siin. Ja teine asja on see, et kuidas sa mind ilmastikus süüdistad vaata, nagu, et okei, talvel libe, ma oleks saanud midagi ette võtta, aga kui kaugele me läheme sellega, et kas ma tõesti ükskord saan mingi, ütleme, 27 juuni saan kõne, et jah, et teil majas on jube soe, et palun eurosid. Ja mõtlesin neid mõtteid, ise jumala kettas, järsku sa oote muusika katkes ja öeldi, et tervist, Tartu hea korra telefoni, mina ütlesin, et linnavalitsuse majas on libe. Okei, tegelikult pagulased on vist juhu teema, millel kõikid on oma arvamus ja kõik arvab kõik ja seda erinevaid asju. Aga mina ei tea, kas meil on vaja nii palju karta seda, nagu meil kardetakse või, sest mina ei tea. See on see, mis mina välja pakun. Teeme nii, võtame nad kõik ilusti vastu, on ju, koolitame nad korralikeks eestlasteks. No ja siis mõne aja pärast lähevad nad ise Soome. Aga kui kogu see asi pihta hakkas, siis minu jaoks oli nagu kõige üllatavam see, et äkitselt immitsesid välja igal poolt inimesed, kes olid issand jumal, mina ei oleks küll uskunud, et Eesti nii rassistlik koht on. Mis kurad Eestis sina elanud oled, no? Perse rassism Eestis on olnud nagu rahvussport suusatamine ju. Kõik on korra proovinud, no. 5 aastat tagasi oli nali neeger päevitab sajandi nali, lapsed tantsisid, isad lõid plaksu, see oli hea kurat, teeme 4 veel, no. Ja tegelikult mul on sellest probleemist lihtsalt nii kopees, sest see on olematu probleem. Äkki meil oleks ka aeg, et me kõik oleksime ühtlased lihtsalt kamatafli pruunid. Saaks selle mure kaelast ära. Ja kui isegi juhtuks nii, mis siis tegelikult muutuks? Ei, ma ei saa enam päikse põletust. Kas te olete selle peale mõelnud, et äkki Taavi Rõivas tahtis hoopis räppariks hakata? Aga nimi Beebilust oli juba võetud. Käisin apteegis üks päev, niisama Windows shoppimas. Ja ma tegin enda jaoks huvitava tähelepaneku. Müügil on selline toode nagu meeste pesukaitsed. Ma tean, minu esimene reaktsioon oli ka, mida ma ei ole neid telekas näinud. Naiste omad on kogu aeg telekas, juhu. Diskrimineerimine, juhu. Ja asi ei ole ju isegi selles, et nendel oleks raske reklaamida. Mul on endalgi mõte kohe olemas. Castingu käigus üritaks saada mingi noorme Taavi Rõivas näiteks. Siis ta oleks nagu uhkelt riides pidulikult kõnniks kuskil lennuväljal. Kõnniks mõdi kaamera poole ütleks. Kindlasti oleks kuulnud ütlust, et viimane tilkeb ikka püksi. See ei pea enam nii olema. Always pesukaitsed, nüüd ka meestele. Kuulsin raadiost, mõnda aega tagasi oli Tallinnas pommiähvardus. Ma ei tea, kuidas teiega, aga minu jaoks... Ma ei saa pommiähvardust aru, see on minu jaoks nii 2001 nagu. Isver, küll aasta on 2015, tee midagi innovatiivset. Vii marutaudis pesukaru Toompeale või midagi... Mõtle kastist väljas.
ma ei saa lihtsalt pommi ähvardusest aru, see on minu jaoks sama loogiline, kui ma läheks lõikaks mingi tüübi autol pidurid läbi ja rehvid lõhke ja siis jätaks igaks juhuks kojamehe vahel kirja ka, et PS, lõikasin su rehvid katki ja pidurid läbi, päikest. Aga minu lemmik osa oli see, et kui ma raadiost kuulsin seda uudistes, siis diktor ütles lõppu veel, et politseil on pommi ähvarduse tegija teada. Samalt numbrit on varem korduvalt pommi ähvardusi tehtud. Paeks numbri mällu äkki. Maru lihtne oleks minu arust. Aa, see on see tüüp, jätkame istungiga. Maal on muidugi alati tore käia. Ma arvan, teil on kindlasti ka see vanaema, kes toidab teid, nii et lähete tema juurde anoreksikuna, tulete tagasi diabeetikuna põhimõtteliselt. Ma arvan, minu vanaema annaks isegi vargale süüa, kui ta külla tuleks. Tissan, te olete nii kõht, kuidas te mu telekat kanda jaksate, et sööge enne veidi äkki. Ma arvan, kui pagulased koliksid talle naaber Maia elama, siis ta karjuks neile üle aia, et kurat, mis tahate siit? Kerige tagasi oma riiki ja võtke pannkooki ka kaas rõisk. Muidugi sel pagulasteemaga on palju vahutamist olnud, aga on juhtunud ka ilusalt absurdseid asju. Näiteks suvel, kui toimus see pagulasvaatlusretk Vao külla, aga pagulased ise viidi oppis Tartu linna nagu väljasõidule ja oligi online meedias ka selline pealkiri, et Vao pagulased viidi Tartusse ekskursioonile. No sa saad aru, et kommentaarium tuleb huvitav, eks ju. Vaatasingi, esimene kommentaar kohe oli, kuradi pagulased ei suudanud isegi Vaos hoida. Ma vaatasin, et see on paganama hea kommentaarik, et peaks plussi panema või midagi. Ma proovisin plussi panna sinna, aga ta ütles, et oma enda kommentaari ei saa hinnata või ma ei tea. Ja allpool oli teine pealkiri, kus oli interviu motomehega, kus ta ütles, et kuule, ma ei tea, see pagulasteema on mingi vale, vist ma Vao külas küll ühtegi ei näinud. Siis ma mõtlesin, et kas sa loed ka nagu seda lehte, kuhu sa interviud annad. Muidugi ma saan aru, eks, see on veider. Kui motomees sõidab Vao külla, loodab näha seal ilma Tanel Padarita everybodyt, eks ju. Ja aga kui ta kohale jõuab, ainult valged tausta tantsed lihtsalt ongi, eks ju. Nagu ma saan aru, see on segadust tekitav, aga samas öelda, et ma ei näinud ühtegi pagulast, järelikult neid ei ole olemas, see on ka, see on vale. Sest mina näiteks, ma võin öelda, ma pole kunagi oma silmaga näinud Getter Jaanit. Aga ma ei ütle, et teda ei ole olemas, eks ju. Ma kuulan raadiot, ma tean, et keegi peab Koit Toomega neid duette laulma. Või arvate, et Koit laulab ise mõlema eest. Vaevalt, eks ju. Ma ei usu, et Koit oskab nii meheliku häält teha. Et põhimõtteliselt, kui sa tahad öelda, et midagi ei ole olemas, sa pead selles väga põhjalikult veenduma. Näiteks mina võin öelda, ma ei usu, et on olemas selline asi nagu lõvi. Nii kaua, kui ma mäletan, igal suvel olen käinud Tallinna loomaaias faunat uurimas, mitte kordagi pole lõvi puuris näinud. Küsin mingit loomaaia töötajalt, et kus ta on, siis alati on mingi vabandus, et lõvi magab, lõvil on depressioon, lõvil on kõht lahti, mis sa arvad, et ma olen lolve? Ma sõitsin siia 3 tundi 2 bussiga, mis oli täis higist pensionäri, sõitsin jänest, et näha lõvi ja nüüd sa ütled, et see ei ole võimalik. Sa ütlevad, et jah, lõvi ei ole, aga siin kõrval on üks väga tore Jaapani makaak, no pista perse see makaak, kurat. Mida makaak siia puutub? See on umbes, kui ma helistaks kiirabis, et allo tere, jah, ai, mul pime sool lõhkes, kiirabi saate saata. Siis nad ütlevad, ei, aga me võime torumehe saata. Nagu, mis see siia puutub? Ja kui see lõvi üldse olemas on, ma olen kindel, ta on äärmiselt mõtetu loom. Sest mõelge selle peale ise, on lõvi Aafrikas. Tuokse Eestisse, antakse kena elamiskoht, antakse süüa, eest on muud ei tee, kui sealt lesib kuskil nurgas. Nagu ma küsin, et miks mingid rolleri entusiastid ei tee protesti, sõite Tallinna loomaaeda, peksavad Mati kaalu oma kabinetist välja, et on lõvi siin või ei ole, kurat võtaks. Ja siis Mati mõtleb, lõvi on ekskursioonil. Või okei, need motomehed pole kõige nupukamad, sa võid neile ükskõik mida öelda, tahavad lõvi näha, näitad leopardi. Siin ta on, nagu näete, lõvil on praegu leetrid. Aga lihtsalt nii palju asju toimub kogu aeg maailmas, raske on nagu järge pidada.
Mäletan, kui ühel päeval tuli kaks pommuudist, et Eestisse tuleb mingi 300 pagulast ja siis teine, et Savisaar võeti kaapo poolt vahele. Ja ma arvan, et tüüpilise neti kommenteerija jaoks see on umbes sama olukord, kui tema perre sünniksid kaksikud. Et nagu rõõm on topelt, aga tööd on ka topelt. Ja su maimukesed võivad sassi minna. Sest ma lugesin seda pagulaste uudist, keegi kasutaja nimega Arvaja, väga originaalne, eks ju, oli kirjutanud sinna, et väga hea uudis, lõpuks ometi. Ma mõtlesin, et nagu üllatavalt positiivne, mis värk on. Aga siis ma lugesin seda Savisaar läheb vangi uudist. Jälle Arvaja oli kirjutanud, see on alles algus. Varsti on tal pere ka järel. Ja võibolla see nagu see pagulasteema käib mulle hinge pihta, sest nagu ma ütlesin, kui see õhustik läheb ühiskonnas paranoiliseks, siis ka mina oma välimuse tõttu saan nagu osa sellest enda kaela, sest inimesed tulevad ütlevad mulle, et noh, et kuule, et sul on habe, et sa tahad mingi terrorist olla. Ja ma ütlen, ei, miks nagu need kaks tükki peataks seotud olema? Miks välimus tähendab, et sa tahad olla mingit kindlat moodi? Ma ei käi rääkimas inimestele, et oh kuule, et sul on kikki lips ja et sa tahad, et su naine sind petaks ja... Aga mis on meil olnud päevakajaline siin? Savisaar, meie rahvuslik meem. Ja puhtalt inimlikul tasandil. Mul on juba hea meel, et ei ole enam haige, et ta on nüüd elujõuline, terve. Nad ehitasid isegi invaliidi liftid sinna linnavalitsuse hoonesse. Ehk minu meelest on nüüd veidike kohatu edasi taotleda astmelist tulumaksu. Ei, mitte pärast seda, kui Eesti kõige kuulsam jalg iseseisvaks sai. Pärast seda veidi on küll maitsetu. Aga Tartu ja Tallinn on tegelikult meeletult erinevad kohad. Ma mõtlesin, kuidas teile võimalikult hästi seletada seda, kuivõrd erinevad. Ma kirjutasin ühe reklaami Tartule, et ei ole mingi laban, welcome to Tartu. Vaid on hoopis, ma olen teile kuvandi. On öö, üks kodutu kuseb prügikasti. Kõik teeme ümber plaksutavad, sest ta kustutab tulekahjut. Tartu. Aga jah, ma olen nüüd tudeng. Ma püüan inimestega seksida. Jah, ka mina. Ma tean, elu ei ole kuigi kerge, kui sa näed välja nagu Ott Lepland sai lapse lätiga. Ma tean. Aga ma käisin kondoome ostmas. Miks? Käisin kondoome ostmas. Ja neil on päris veidraid kondoome seal. Muidugi ma olen nimekiri. Kõigepealt neil on mummuline kondoom. Ja kui sa seda kannad, su peenis näeb välja nagu sa oleks mitte kunagi kondoomi kannud. Mitte kellelgi pole herpes olnud. Okei. Teine. Mitte päriselt valetajad. Ai. Te ei taha lihtsalt, et telekas kuuleks, et teil on... Teisena neil on pimeda selendav kondoom. Ja see näeb välja nagu sa lülitad tähe sõdade valgusmõõka sisse välja 4 minutit nagu... Luke, ma ei ole su isa. Ma ei ole su isa. Kui aus olla tegelikult, siis ma ei tulnud täna siia ainult, et nalja teha. Mul on ka väga isiklik sõnum. Ma ei taha pagulasi siia riiki, sest nad on tumeda nahalised. Nad hakkavad helkureid kandma. Ma ajasin ennast teile kiilaks. Täna ma juba kahetsen. Aga mingi imelik sisehääl ütles mulle kohe, et jõu mees, nüüd sulle sobivad kõik nokamütsid. See on tõsi. BMW'd on hakanud ka meeldima. Ennem ma olin rohkem siuke Skoda mees.
kui sihuke asi üldse on olemas. Ma tean, et sa võid olla mersumees või audimees, aga et kui sul on Skoda, siis sa ilmselt sõidad sellega sellepärast, et see on transpordivahend. Sa ei käi ühest internetifoorumist teise inimeste peale karjumus, et Skoda on parem kui Nissan. Ma ei saa öelda, et see soeng on ainukene kahtlane otsus minu elus, sest tegelikult ma käin juba teist aastat Eesti kunstiakadeemias. Ma ütleks, et see on privileeg õppida ainukesel erialal Eestis, kus ma tean pärast, et kindlalt, et ma olen töötu. Pole vaja neid võlts lootusi. Teine asi on see, et varem, kui ma midagi perse keerasin, siis ma vastutasin selle eest. Nüüd ma lihtsalt ütlen, et see on kunst. See pidigi perse minema, kuidas sa aru ei saa. Ja kõige fantastilisem asi kunstikooli juures on see, et me saame käia maalilaagrites. Viimane oli suve alguses, kus me tegelesime 10 päeva väga tõsise kunstiga. Tõsise kunsti all ma pean silmas seda, et ma istusin Muhu saarel ühe maalilise põõsa ees. Mul oli pintsel ühes käes ja ma olin maani jõua täis. Võiks öelda, et terves reis oli omamoodi sihuke performance kogemus. Kunagi ei teadnud, kas eelmisel päeval tehtud kunst püsib täna kõhus või mitte. Siin kohal ma küsiks teie käest, et kas te teate, mis asi on performance ja palun ärge rutake vastusega. See on kaunis keeruline kontseptsioon. Meile kutsuti Inglismaalt õppejõud, kes selgitas seda meile nädal aega. Põhimõtteliselt performance on see, kui sa ütled, et sa teed midagi. Siia ma olen okei. Ja siis sa teed seda. Ma saadan teile harv hiljem. Aitäh. Kindlasti paljud teist nüüd mõtlevad, et, et see performance, et see kuidagi muutus äkki käega katsutavaks, et äkki peaks endale hobiks võtma. Miks mitte? Väga hea mõte minu arust. Ütleme näiteks, et te tahate teha klassikalist Eesti performanceit ja purki situda. Miks mitte? Te ei pea isegi olema kunstnik, et seda teha. Mul on üks sõber, kes on hariduselt kokk, kes on seda teinud. Tal oli muidugi mingi labane vabandus, et perearst käskes või midagi. Aga ärge laske diletantidele ennast segada. Ütleme nii, et teil on kõik vajalikud asjad olemas. Teil on publik, teil on purk ja teil on sita häda. Aga enne te olete nii närvis ja te situte ennast täis. Siis see on happening.